Поки у Великій Британії вирішується, хто надалі визначатиме внутрішню політику країни та її міжнародні відносини. В Росії сьогодні теж говорили про важливі міждержавні питання. На перемовини у Москву приїхали лідери партії «Опозиційна платформа за життя». Переговори міжпартійні, утім, теми порушили державного рівня. Від ситуації на Донбасі до майбутньої енергетичної співпраці. Детальніше у матеріалі. Переговори тривали 45 хвилин. По суті, це міжпартійні переговори. З одного боку, керівництво Української партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук, Юрій Бойко, Вадим Рабінович та Тарас Казак. З іншого, прем'єр-міністр РФ та голова правлячої партії «Єдина Росія» та інші представники її керівництва. Тем порушили чимало і про економіку, і про ситуацію на сході України, але переважно говорили про можливість нормалізації відносин України і Росії. І ми тут привітаємо наших колег із политической партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Чего скрывать, практически политический диалог между российскими партиями и украинскими партиями свернут. Мы считаем, что это неправильно, и всячески поддерживаем намерение «Оппозиционной платформы за жизнь» этот диалог восстановить. Он полезен. Скажу сразу же, ну, мы имеем партнерские отношения с большим количеством партий. Это в тому числі і правящі партії. Віктор Медведчук підкреслив, що більшість українців, за даними соцопитувань, це 80% населення, вважають, що головною метою української влади має бути встановлення миру на сході країни. Чому це важлива проблема? Тому що по всім соціологічним дослідженням около 80% граждан нашей страны считают о том, что мир, прекращение боевых действий на востоке страны является главной и самой актуальной задачей и проблемой. Собственно говоря, это было во главе угла и президентской кампании, и люди, те, которые проголосовали за действующего президента господина Зеленского, верили в то, что этот мир состоится, причем состоится в ближайшее время после избрания. Это во главе угла стоит сегодня, поверьте нам, и парламентской кампании, потому что страна устала от боевых действий. Мы действительно партия, которая хотим работать и на Востоке, и на Западе. И мы очень хотим, чтобы все увидели, что благодаря вот такому диалогу партии тоже что-то можно сдвигать. Говорили на зустрічі і про газ. Болюче питання для російсько-українських відносин в цілому. Але в першу чергу він болючий для простих українців. Я считаю, что мы значительно продвинулись по контракту, по закупке газа напрямую, минуя посредника, минуя этот виртуальный реверс, который принес очень много бед стране и существенно увеличил стоимость газа, входящего в страну, а это и коммунальные услуги, и продукты питания, все вместе. И вот мы уже видим, что мы готовы на начало августа к подписанию контракта, прямого контракта между потребителями Украины и «Газпромом», который даст существенное снижение стоимости газа для нашей экономики. После круглого стола відбувся підхід до преси, где участники подбивали підсумки розмови. У розмові з журналістами представники «Опозиційної платформи за життя» повідомили, що й надалі будуть працювати із Росією в рамках міжпартійної співпраці. За словами Віктора Медведчука, «Єдина Росія» – керівна партія РФ. Відтак від неї залежить багато законодавчих рішень, зокрема й ті, які можуть стосуватися України. І ми будемо своїм партійним, міжпартійним співпрацем створювати умови і допомагати в рішенні цих проблем. Тим більше, ви бачили сьогодні представництво не тільки, як я вже сказав, руководителя правительства Російської Федерації, але й руководство Госдуми. И первый заместитель председателя Госдумы, и заместитель, и большинство сегодня в Госдуме принадлежит партии «Единая Россия». Это правящая партия, от нее зависит законодательное решение, от нее зависит то, что может помочь, в том числе, интересам Украины. Украинская сторона наголосила у Москвы на одном важном аспекте. Мы представляем сегодня все-таки Украину, и у нас есть проблема, и каждый из нас знает это, и мы сегодня сказали это российской стороне. Крым – это Украина. И мы это сказали не из подворотни, а в центре России, в центре Москвы, в штабе «Единой России», правящей партии. Вот пусть у них хватит такого мужества не продавать страну, не сдавать страну, не пропивать Крым, да, а сказать сегодня здесь, что мы имеем проукраинскую позицию. Да, я считаю, что мы сделали большой шаг к миру, нам очень нужен мир, нам нужно восстановить нормальные отношения между странами, но Крым – это Украина. Юрій Бойко торкнувся нагальних економічних проблем, зокрема, зазначив, що українській делегації вдалося досягти прогресу у вирішенні газових питань. Я з удовлетворенням хочу відмітити, що ми сьогодні практично поставили в точку в тому, що в течение августа буде заключен новий контракт на поставки газу в країну, дешевле, ніж сьогоднішньо. Ниже цена будет на 25%, а это значит, ниже будет коммунальный тариф, это значит снижение цен на товары все, где присутствует газ.
а он присутствует везде во всех товарах первой необходимости. Это существенный отход от бедности, в которую погрузилась страна с этими коммунальными тарифами и ценами за последние 5 лет. И сегодня мы достигли окончательной договоренности, что этот контракт будет подписан в течение августа месяца. Оксана Григорьева, Леонід Аборін, подробиці телеканал «Інтер».